Bang Sliwer. Ambil papan pengirisan cuci selampe, Bang. Gua tanya sampai di luar. Campur rombongan besan baru pada sampai. Ya rombongan besan. Iya, Bang. Mungkin rombongan beduk. Bang, rumah gedong, rumah Belanda, pagar kawat yang nggak besi. Iya, Bang. Kagak mau tahu nih rombongan dari mana mau kemana, tapi lewat sini kudu provinsi. Waduh, abang galak bener ya. Lapar tuh. Emang belum makan? Sama gue. Bang, jadi lewat sini kudu permisi. Kudu permisi. Bang, sebelumnya saya mohon maaf, Bang, kalau kedatangan di rombongan kurang berkenan, kurang enak dilihat ya, Bang. Iya. Sebelumnya saya mengucap kata, Bang, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, Ya. makan sekoteng di pasar Jumat, Bang. Terus? Mampir dulu di Kramat Jati. Maksudnya gimana? Saya datang sama rombongan besan dengan segala korban, mohon abang terima dengan senang hati. Oh, jadi abang sama rombongan besan udah niat datang kemari? Iya, Bang. Bang, kalau makan buah kenari, jangan abang telan sama biji-bijinya. Gimana, Bang? Kalau abang sama rombongan besan udah niat datang kemari, saya pengen tahu apa hajatnya. Jadi abang pengen tahu apa hajatnya? Saya pengen tahu apa hajatnya. Emang dibilangin sama tuan rumah lu? Mana kagak? Emang nggak dibilangin? Kagak. Di WA? Kagak tenaga. Di SMS lu? Kagak. Kagak belum pulsa lu. Boro-boro pulsa HP-nya dijual mau beli bendera. Sembarangan lu ngomong. Bang, Ya. ada siang, ada malam, Terus ada bulan, ada matahari. maksudnya gimana? Kalau bukan lantaran perempuan yang di dalam, kagak bakalan di juragan gua anterin kemari. Apa lu kata? Lantaran perempuan, Bang. Perempuan? Di sini perempuan banyak bego. Siapa namanya? Oh, ada namanya. Lah ada namanya. Belum tahu dong. Pengen masuk-masuk gue perempuan banyak. Bang, namanya siapa, Bang? Namanya Empo Afifah. Empo Afifah. Iya. Di sini yang namanya Empo Afifah banyak. Yang lagi nyangin jengkol Empo Afifah namanya nih. Anak babanya siapa lu? Lu Empo Afifah nyangin jengkol. Ada dua. Terus salah mau apa tukang jengkol lo? Mau? Ya udah makanya babanya siapa? Bapaknya, Bang. Bapak Joni, lu nanyangin gua gua gablokin lu. Bapak siapa? Bapak Joni, Bapak Joni. Joni Iskandar. Artis. Joni Erdiati. Bapak Joni. Iya. Anak juragan gua. Iya. Lu bilangin sama juragan lu kagak salah dia beli lemari, tapi sayang kagak ada kuncinya. Kemana? Kagak salah juragan lu datang kemari tapi Pak Afifah udah ada yang punya. Ini Balik. Balik. Ini ibunya, Bang. Salah kali ya. Ini beneran salah sih. Balik yuk. Udah ada yang punya. Bagaimana? Bang, cucu kuburan. Terus? Kuburan bisa biar saya ngaji, Bang. Ya. Biar kata itu kopi ada yang punya. Bekas bakal jadiin. Oh, juragan lu bener pengen ngejadiin. Iya, Bang. Bang, ikan belut mati ditusuknya dalam kuali kudu masak. Gimana, Bang? Dia palang pintu kagak ngizinin abang masuk sebelum abang penuhin dulu persyaratannya. Waduh. Jadi ada syaratnya. Ada syaratnya. Ribet lu ah. Lah perawan mau kudu ribet. Jadi ada syaratnya, Bang. Ada syarat. Bang, Metro Mini koneksi Yusnin panas-panas dijalanin. Maksudnya gimana? Abang minta saran apa tolong sebutin. Minta Monas saya bawain. Kacau gitu. Mau gotong, mau gotong. Roti boy bawa kagak lu? Terbawa, roti boy bawaan. Mana? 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 Ono jablong. Oh. Sampai dua ya? Perhiasan ada. Perhiasan ada. Ada cincin, nenek-nenek pakai lencing gua bawain. Oh, kanan. Bukan cuma itu, Bang, persyaratannya. Apa lagi? Bang, kuda lumping dari Tangerang kedipin mata cari menantu. Iya, Bang. Pasang kuping abang terang-terang hadapin dulu jawara satu persatu. Jadi kudu ngerobain palang pintu. Gak harus. Bang, anak monyet. Nunjuk kemana? Nunjuk mana? Tangan gua kemana baik? Bang, anak monyet nyari kutu. Ya. Nyari kutunya di atas batu. Maksudnya gimana? Baru katanya palang pintu. Palang kereta Bekasi gua bujuk jadi tahu. Sakti kan gua? Sakti gua. Mana jawara lu? Ya, jawabannya. Mana lemes banget belum makan kali ya? Pantun. Pantun jawara. Iya, pantun. Kasih pantun, kasih pantun. Eh, Bang, punya tanah di Taman Sawi. Iya. Badan basah bawa bakul. Iya. Belum sempurna ngaku orang Betawi. Iya. Kalau belum bisa main pukul. Galak nih, galak. Ini malah itu. Jawara lu mana? Tenang dong. Nih, jawara lu. Ya. Ya, ini. Emang kecil cabai rawit, Bang. Apaan? Kecil-kecil cabai rawit. Dilap. Biar kecil pintar nyari duit. Emaknya naruhnya di mana kita tahu. Nyopet. Gua mah lagi diem baik, kata gua bener kali. Nyangkut bang. Kebanyakan makan itu tadi. Yang beneran nih kita. Yang beneran bang. Maju. Nih. Bang, 5 hari 5 malam di Banten. Nyari ilmu. Keder kembali. Memang iya keder. Marah mulu jauh lah. Mana bang jawara lu? Ini gue resep nih. Maju neng. Awas. Sampai ditarikin. Apa ibu yang ada? Ya, Bran. Ayo bang, Ya. Bapak hijau ditusuk berarti. Iya, ini. Udah berawal jalannya. Udah banyak sini jawara yang mati, ini jurus pukulannya. Lu udah jangan main-main ntar jutek nih. Lah, kita ulang kali ya. Enggak pakai mic. Enggak memang. Bang, gonggo bukan sembarang gonggo. Cakep. Gonggo hitam jangan matiin. Sini jago, sono jago, kita berantem, mari kita buktiin. Ini. Iya. Udah bang, besok dia ulang tahun ini kan. Masa? Lah coba itu lu. Lagi, masih lagi. Lagi. Ya elah mana peci kayak tukang tape. Jangan kebanyakan makan goreng garam gini. Jadi kayak jaka. Udah bang, udah bang. Udah bang, udah bang. Udah, Balik udah. Balik balik. Jawara kecil tahu kenapa. Lu gua boleh bayar bang. Mana lagi bang? Ini nama kecil banget. Anak Kengjon. Yang topeng. Nama bapaknya Kengjon. Salah. Mana bang jawara lu? Lu lemes nemen sih. Lama banget. Ini jawara gua. Tuh, jawara gua. Ini bang jawara lu. Iya, bang. Bang lu nggak kenal siapa gua? Kagak tahu siapa gua. Gua adek lu bego. Nah, Bego. Mana sih? Ah, gila. Berantem. Gua disuruh balik. Ini balik mentah dulu. Lu tengah di abang gitu. Balik baik. Gorok mana gorok? Golok. Lu, gua pantun dulu gua. Iya, bantu. Lu. Bang lu tahu dalamnya rawa? Iya. Pasti lu tahu kali semana. Iya. Lu mau tahu yang namanya jawara? Nih gua punya permainan. Musik. Kata gua main silat. Iya, begini. Curang kayak tai. Ayo berantem gua sekarang mah. Lah, goloknya kemana nih perginya? Lah, coba itu. Berdua. Kurang dia. Lah, banyakan dulu daglok. Satu pagi. Iya, iya. Ya, ada, Bang. Abang. Mati. Kita ada tukang foto nih ya, foto nih ya. Orang nyambung, orang suruh berantem pengen foto. Pelan-pelan. Ini gede banget. Ngeri banget itu tot. Lu tahu gede lu ke situ bae. Tajam itu kan. Ini gua mah ampun. Gua kalau mati BPJS gua ribet. Apa baik gua mah. Gua Jawara orang yang beneran pisan dari tadi. Gua bener. Yang satu giung, yang satu jaglok. Nah, udah bang. Lagi gak? Ada lagi gak? Apa bang? Tantang lagi, men. Iya lah, ngeselin banget. Ada lagi gak? Salah lu narik ke sono gua ke sini. Ada lagi gak? Oh, lu mau lagi? Lagi. Ki maju Ki. Wah, kaki. Nih, maju satu lagi. Dari Banten nih. Kecil banget jawara lu. Gua yang maju nih. Bantu nih. Bang, si kancil makannya rumput. Iya. Biar kata badan gua kecil, tibang lawan lu doang gua nggak kata takut. Bantu apa? Cabut, cabut. Ngomong apa sih? Lah ngomong dia petan. Berantem aja udah. Lu jangan pantun, lu pantun orang dihantar. Nih gua kasih pantun lu. Iya. Weh, suara kibar gitu. Wewe suara kecil kibar. Muka lu jember. Muka lu jember. Sik. Daru gua. Bayar orang ke sono. Jarain sama dia ke sono. Makanya kemana bae? Ah. Dah. Alah, lah dulu lah. Gua jadi pukul bae. Belum siap. Belum siap mati anak orang. Buset, anak orang Orang mau sabar. Udah. Lah, bagus lah. Tiduran. Udah. Bang, gimana bang? Jawara abang udah pada kalah nih. Kali ya. Iya, apa nih rombongan udah boleh masuk bang? Apa masih syarat lagi bang? Masih ada salah satu lagi, Bang. Oh, masih ada, Bang. Bang, tukang laksa dagangnya malam jalanan muter ke pasar Keranji. Iya, Bang. Saya minta abang jangan cuma bisa berantem, tapi saya pengen dengar abang bisa ngaji. Waduh, jadi abang pengen denger saya bisa ngaji bang? Betul. Bang, bukan sombong, bukan takabur bang. Gimana? Nih Bang Arif 3 hari 3 malam di dalam masjid bang. Ngaji. Ah, dikunciin merbuat. Nangis tuh pernah. Lah doanya kelamaan. Bang, tunggu ketan jadi nyuli. Ulinya kudu ditapein. Bertahun-tahun anak kampung saya bisa ngaji lagu yang abang minta saya bawain. Yo, gua pengen dengerin. Gini, Ki. Sama abang soal silat abang jago, soal ngaji abang bisa. Saya cuma bisa bilang, bang, buah mangga buah sembarang mangga buahnya satu, tolong petikin. Saya bangga bukan sembarang bangga menantu yang begini yang saya harapin. Ahlan wasalan buat rombongan abang semua. Jadi udah boleh masuk bang? Dipersilakan masuk bang. Sebelum saya masuk bang, Ya. saya kasih pantun dulu buat Bang Arif. Coba. Salah. Ya, bagaimana? Saya kasih pantun dulu buat Bang Arif bang. Bang Arif, kue putu-putu mayang bang. Belinya satu, tolong ambilin. Kalau jadi mantu pengen disayang, 5 waktu bang jangan ditinggalin. Betul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.